Hola, mi nombre es María José Beltrán y les voy a hablar sobre la percusión y auscultación pulmonar. Es importante que al realizar una exploración física debes de realizar un lavado de manos completo antes y después de examinar a tu paciente. La percusión es una parte importante del examen físico pulmonar, pues los hallazgos en esta nos van a orientar la auscultación que seguirá posteriormente. Es un procedimiento que debe de ser ordenado, evaluando ambos campos pulmonares de manera simétrica. La percusión se hace en la cara anterior, cara posterior, de vértices a bases y regiones laterales, comparando ambos lados. Para generar una adecuada propagación del sonido, la percusión se debe efectuar en los espacios intercostales. La técnica que se realiza es dígito digital. Vas a poner tu mano de manera firme en el pecho del paciente, asegurando de estar en un espacio intercostal. Y vas a utilizar el dedo medio de la mano izquierda como plexímetro y el dedo medio de la mano derecha como percutor. La técnica debe de ser ligera. El golpe debe de ser con la misma intensidad y con la muñeca debe de estar suelta para crear un movimiento de rebote. Si te aseguras de hacer correctamente estos pasos, vas a tener una técnica de percusión correcta. ¿Qué sonidos pueden escucharse en una percusión? De manera fisiológica, el pulmón tiene un sonido característico a la percusión de resonancia, o a lo que se denomina como claro pulmonar. Este sonido resulta de la vibración simultánea del pulmón y de las paredes del tórax. Es más resonante en un niño que en un adulto y también depende de la grasa o musculatura que tenga el paciente. Se conocen tres sonidos fundamentales que pueden obtenerse por la percusión del tórax: el resonante, el de matidez y el timpanismo. El resonante se obtiene percutiendo sobre el pulmón aireado. Es un sonido de intensidad fuerte, tono bajo y de duración prolongada. El sonido de matidez aparece cuando se percute sobre un pulmón privado totalmente de aire, como en la neumonía o en una telectasia, y por lo tanto está incapacitado para vibrar. También se puede percutir cuando entre este y la superficie del tórax se interpone líquido, como en un derrame pleural, que impide la propagación de las vibraciones, y es un sonido seco, de escasa intensidad, tono alto y de duración breve. Es idéntico al que se obtiene fisiológicamente cuando se percute sobre órganos macizos como el hígado, el vaso o sobre masas musculares como el músculo cardíaco. El sonido de timpanismo normalmente se percibe percutiendo sobre órganos como en el estómago e intestinos. Es un sonido musical con intensidad superior a los otros dos sonidos. La duración es máxima y es una tonalidad intermedia entre mate y el sonoro. ¿Qué secuencia se debe de seguir para la percusión? El tórax debe de evaluarse en su totalidad y para ello se debe de seguir un orden predeterminado. Se inicia de vértices a bases y en la parte baja del tórax la percusión se conduce de medial a lateral. Las regiones de percusión se exploran con el paciente sentado o en decúbito dorsal. Los vértices pulmonares se van a explorar en el área subclavicular. La región anterior se percute sobre los espacios intercostales desde la región superior e inferior. La región posterior se percute de arriba hacia abajo siguiendo las líneas paravertebrales. Las bases pulmonares en esta área se van a escuchar de manera mate. Las regiones laterales se hacen con el brazo elevado con la mano colocada sobre la nuca. Son más sonoras que las regiones posteriores y se percute de arriba hacia abajo siguiendo la línea axilar media con el dedo plexímetro colocando entre los espacios intercostales. Las bases se encuentran normalmente en el noveno espacio intercostal. Es importante conocer la anatomía del pulmón y lo que está alrededor para saber qué es lo que estás percutiendo y entender si lo que percutes es normal o algo patológico. En la percusión del lado derecho es importante tener en cuenta al hígado e identificar correctamente su ubicación, ya que el hígado va a tener un sonido mate a la percusión y es común toparse con su borde superior al percutir el pulmón derecho.
Este borde superior del hígado se encuentra justo por debajo de la sexta costilla. Cualquier matidez arriba del hígado será entonces algo patológico del pulmón. Vas a detectar una diferencia en este punto entre el lado derecho y el lado izquierdo. Cuando percutes el lado izquierdo, esta diferencia es normal, ya que ese es el área del corazón y al ser un músculo se escuchará un área de matidez. Hay otro fenómeno interesante en el lado izquierdo que tiene que ver con la burbuja gástrica, que se sitúa justo por debajo de las costillas en un área llamada espacio de Trough. Se sitúa en la línea media clavicular en la sexta costilla y de manera perpendicular en la línea axilar en la novena costilla. Y es ahí donde se sitúa la burbuja gástrica, que nos dará entonces un sonido timpánico a la percusión. En este momento voy a realizar la percusión y ustedes van a poder escuchar la diferencia de sonidos de entre ambos lados que les acabo de mencionar. Entonces, empezamos por los vértices y por el ápex, que es en la parte de arriba, o sea, en la parte subclavicular. Y vas a poner tu dedo plexímetro y con este dedo, que es tu dedo percutor, vas a pegar. Acuérdense que la muñeca es lo único que se mueve y no tu antebrazo. Ese debe de ser un sonido resonante. Entonces te vas por el segundo espacio intercostal y ahí comienzas a hacer de manera comparativa ambos lados de manera simultánea. Aquí van a empezar a escuchar la diferencia de sonido. Este fue un sonido resonante y este fue un sonido mate, porque justo aquí se encuentra el corazón y este es un músculo cardíaco, por eso se escucha mate. Te vas a los siguientes. En el sexto espacio intercostal es donde vamos a encontrar el borde superior del hígado y ahí vamos a escuchar también, al ser un órgano, fisiológicamente un sonido mate. De este lado vamos a encontrar un sonido timpánico, ya que en la línea media clavicular, sexto espacio intercostal y paralelo a ella el noveno espacio intercostal, en esta área se va a encontrar la burbuja gástrica. Entonces, en este espacio, al ser un espacio con aire, vamos a tener un sonido timpánico. Y esta es la parte anterior del lado derecho y del lado izquierdo. Acuérdense siempre hacerlo de manera comparativa simultáneamente. En la parte posterior se va a repetir el mismo patrón y te vas a ir por la línea intervertebral. Vamos a empezar por los ápex y recuerden que igual en esta parte se hace de manera comparativa simultáneamente. Entonces tienes tu dedo plexímetro y tu dedo percutor. El ruido que tenemos que escuchar aquí es un ruido resonante. En la parte posterior, en la base de los pulmones, vamos a encontrar un sonido mate. Y listo. Ahora vamos a ir a la parte de auscultación. Esta aporta importantes datos sobre el estado del parénquima pulmonar y de las pleuras. Nos permite evaluar los sonidos pulmonares. Al auscultar, debes de recordar de hacerlo en la parte interior y en la parte posterior del paciente. Para la técnica de auscultación, se utiliza la membrana o campana del estetoscopio apoyándolo firmemente sobre el tórax. El orden de la auscultación sigue más o menos el mismo patrón que el de la percusión. Se realiza con el estetoscopio mientras el paciente respira de forma lenta y profunda con la boca abierta.
Algunos tips para realizar la auscultación es que igual que en la percusión, siempre antes y después de la exploración debes de realizar un lavado de manos completo. Preséntate con tu paciente y explícale lo que vas a hacer. Escucha directamente de la piel del paciente, porque la ropa podría interferir con los ruidos normales pulmonares. Cada que escuchas, vas a necesitar escuchar un ciclo completo de inspiración y de expiración. Le vas a pedir al paciente que respire profundo, metiendo y sacando el aire por la boca. Ahora les voy a explicar las zonas a evaluar. Ahorita vamos a repasar un poco sobre la anatomía que tenemos en la parte anterior y en la parte posterior. Más adelante verás por qué es importante. La anatomía de la parte anterior. El lóbulo que más vas a escuchar en la parte anterior, porque predomina más, son los lóbulos superiores. El pulmón derecho está conformado por 3 lóbulos: el lóbulo superior, el lóbulo medio y el lóbulo inferior, divididos por la fisura horizontal y la fisura oblicua. El pulmón izquierdo está conformado por 2 lóbulos, lóbulo superior y lóbulo inferior. Los lóbulos que más vas a escuchar en la parte posterior son los lóbulos inferiores, ya que predominan más en esta parte. El pulmón derecho no puedes realmente escuchar, en esta parte se invierten, el pulmón derecho no puedes realmente escuchar el lóbulo medio, pero sí vas a poder escuchar el lóbulo superior y el lóbulo inferior. Igual en el izquierdo, lóbulo superior y lóbulo inferior. Cuando evalúes la parte posterior, le puedes pedir a tu paciente que haga esta posición, en esta posición los brazos, para que las escápulas se abran y tengas un mayor espacio para escuchar entre los espacios intercostales. Lo importante es poder identificar las estructuras que están por debajo de los pulmones y de los espacios intercostales, ya que con ellos identificaremos los lóbulos que estamos evaluando. En la parte anterior tenemos el ápex del pulmón arriba de las clavículas. Este va a ser tu primer punto de evaluación y siempre va a ser de manera comparativa. Después tenemos el segundo espacio intercostal y el tercer espacio intercostal. El segundo y el tercer espacio nos van a ayudar a evaluar el lóbulo superior de los pulmones. El cuarto espacio intercostal no tiene gran relevancia en el pulmón izquierdo, ya que vas a seguir evaluando el lóbulo superior. Sin embargo, en el pulmón derecho ya vas a empezar a evaluar el lóbulo medio. El quinto espacio intercostal nos va a seguir evaluando lóbulo medio y lóbulo superior. El sexto espacio intercostal lo vas a evaluar en la línea axilar, y aquí ya vas a empezar a evaluar lóbulos inferiores. Después te vas al séptimo espacio intercostal. Es importante que recuerden que siempre va a ser de manera comparativa simultáneamente. En la parte posterior de la vértebra C7 a la T3 vas a estar evaluando tu lóbulo superior, y a partir de la T3 hasta la T10 vas a estar evaluando los lóbulos inferiores. Ahora que ya sabemos los lugares en donde vamos a poner la campana de nuestro estetoscopio, voy a proceder a realizar la auscultación de este paciente. Mi nombre es María José Beltrán y lo que voy a hacer es voy a ir poniendo la campana del estetoscopio, y cada que mueva y que ponga un estetoscopio quiero que respires profundo y lo saques por la boca. Okay. Si te mareas, por favor avísame para poner pausa al examen. Perfecto. Entonces vamos a empezar por el ápex del pulmón, que es nuestro punto 1, arriba de las clavículas. Respira profundo y sácalo por la boca. Ahora nos vamos a ir al segundo espacio intercostal, que es donde vamos a evaluar el lóbulo superior. Nos vamos al tercer espacio intercostal. Cuarto espacio intercostal. Aquí ya estamos evaluando el lóbulo medio del pulmón derecho. Nos vamos al quinto espacio intercostal, donde seguimos evaluando lóbulo medio del pulmón derecho y lóbulo superior del pulmón izquierdo. Ahora vamos a evaluar el sexto espacio intercostal en la línea axilar, donde ya vamos a empezar a evaluar el lóbulo inferior. Nos vamos al séptimo espacio intercostal.
Ahora vamos a proceder en los mismos puntos y lo que ya les había explicado, la parte posterior del tórax de nuestro paciente. Empezamos por el ápex de pulmón. Le pedimos a nuestro paciente que cruce sus brazos hacia adelante para que nos ayude que las escápulas se separen y podamos escuchar mejor entre los espacios intercostales. Ahora les voy a platicar sobre los hallazgos normales de la auscultación. Hay 3 tipos de ruidos normales que podemos escuchar. El primero es la respiración laringotraqueal o bronquial. Es producido por las turbulencias generadas por el paso del aire a través de la vía aérea. Es soplante y de tonalidad elevada. Es audible tanto en la inspiración como en la expiración. Se escucha colocando el estetoscopio sobre la tráquea en la cara anterior. El segundo ruido es el murmullo vesicular. Se le percibe en todas las partes en que el pulmón normal está en contacto con la pared torácica. Es de tonalidad baja y suave y predomina en la inspiración. Se ausculta de mejor manera en la cara anterior en los 2 primeros espacios intercostales. El siguiente ruido es la respiración broncovesicular. Representa la superposición en determinadas regiones del pulmón, así como la zona de bifurcación de la tráquea y sobre los grandes bronquios cercanos a la pared. Su intensidad es intermedia y su fase expiratoria más larga y más intensa. Se le ausculta en el manubrio esternal, la región infraescapular derecha y especialmente del lado derecho. Ahora les voy a hablar sobre los hallazgos anormales en la auscultación pulmonar. Se pueden dividir en 3 categorías. La primera, alteraciones cuantitativas del murmullo vesicular. La segunda, reemplazo del murmullo vesicular por otros ruidos respiratorios. Y la tercera, que son ruidos agregados. En las alteraciones cuantitativas del murmullo vesicular podemos ver un aumento o una disminución. Cuando hay un aumento es por la hiperventilación que causa el aumento del murmullo vesicular. Puede ocurrir al hacer ejercicio o en la acidosis metabólica. Es cuando un pulmón está total o parcialmente excluido por una icteletasia o un derrame pleural masivo o un neumotórax. En la disminución o abolición puede deberse a 2 causas principales. La primera, por alteraciones en la producción. Si la entrada de aire en los alvéolos se encuentra disminuida o suprimida, el murmullo vesicular disminuirá en intensidad. Ejemplo de esto es el enfisema pulmonar o una atelectasia por obstrucción de la luz bronquial en el cual existe un verdadero silencio auscultatorio. Otra causa principal es la alteración en la transmisión. Son ejemplos la obesidad marcada y los grandes derrames o neumotórax, por interposición de líquido o aire respectivamente. En la siguiente categoría de hallazgos anormales en la auscultación pulmonar está el reemplazo de murmullo vesicular por otros ruidos respiratorios. El soplo o la respiración laringotranquial es un sonido que se ausculta normalmente sobre la tráquea. Sin embargo, en determinadas circunstancias puede percibirse sobre una zona del parénquima pulmonar un sonido muy parecido, pero en tonalidad más alta. El soplo pleural. El soplo pleural es originado por el pulmón colapsado debido a un derrame pleural, fundamentalmente expiratorio. Se ausculta por encima del nivel que tiene el líquido. El soplo cavernoso o el soplo cavitario es poco frecuente auscultarlo. Sin embargo, el cavernoso se produce cuando existe una cavidad grande cerca de la pleura visceral en comunicación con un bronquio. La última categoría de hallazgos anormales son los ruidos agregados. Los ruidos agregados no se auscultan en condiciones fisiológicas y son expresión de una patología de diferentes estructuras del pulmón o de las pleuras, como las sibilancias, los estertores o el frote pleural. Las sibilancias están asociadas con una obstrucción bronquial en diferentes niveles,
por secreciones espesas, espasmos de la musculatura bronquial o un edema de la mucosa. Son característicos del asma, de la bronquitis crónica y se auscultan predominantemente en la expiración. Los estertores son originados por la presencia de secreciones en los bronquios y alvéolos. Pueden ser intermitentes o discontinuos y son predominantemente inspiratorios. Los estertores húmedos o mucosos son característicos de la bronquitis. Los estertores crepitantes son característicos de la neumonía en su etapa inicial o de una insuficiencia cardíaca en donde se auscultan las bases pulmonares y se ponen de manifiesto la congestión intersticial y alveolar. Los estertores de tipo velcro se encuentran en la patología intersticial y son característicos de la fibrosis intersticial. El flote pleural. El flote pleural lo ocasiona el roce durante la respiración de las superficies pleurales inflamadas. Son característicos de la pleuritis aguda e infiltración pleural neoplásica.